Terima kasih, saya sangat menghargai itu. Suara apa yang dikeluarkan rubah Fennec? Ia mengeluarkan ciitan, lolongan, celotehan unik. Rubah super imut ini memakai telinga panjang dengar mangsa bawah pasir gurun, lalu menggali 4 kakinya. Tahukah Anda Fossa? Predator terbesar asal Madagaskar. Kucing berekor monyet, tapi sebenarnya mirip musang atau luwak. Fossa dapat menaiki dan menuruni pohon kepala dulu. Frogmouth, burung pemurung ahli kamuflase, disangka burung hantu, kerabat nightjar. Nama ini didapat dari paruh dan mulutnya lebar menyerupai katak.